les rois du monde. Et le cèdre, debout sur le mont solitaire, disait: Béni soit Dieu, qui du sein de la terre fait monter comme un flot la sève dans mes flancs. Béni soit le Seigneur qui, pour moi seul au monde, garde dans ses trésors et la fraîcheur féconde et les rayons étincelants. Je suis le fils aîné de la nature immense. Les germes des humains dormaient dans le silence, que déjà j'étendais mes bras audacieux. Les forêts d'aucun cri ne tressaillaient encore, et la brise, agitant mon feuillage sonore, fut le seul bruit, un jour, qui monta jusqu'aux cieux. Dès que l'homme créé sortit de la poussière, devant ma majesté puissante et séculaire, il inclina la tête, apprit à me bénir, et cachant tous ses dieux sous mon écorce dure, il fit de mes rameaux, durant la nuit obscure, tomber les voies de l'avenir. Sous mes pieds immortels, les familles humaines ont vécu leur saison comme l'herbe des plaines. Du temps qui détruit tout, seul j'ai bravé l'affront. Et quand l'orage passe, en ébranlant les villes, les siècles, plus nombreux que mes feuilles mobiles, tremblent confusément, suspendus à mon front. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Je suis le roi du monde. La vie, à mon flanc noir, glisse lente et profonde. Dans le granit des monts j'enfonce mes 100 pieds. Les nuages, en passant, se déchirent à ma cime, et je reste ici-bas comme un pilier sublime sur qui les cieux sont appuyés. Et l'homme, sur son front posant le diadème, disait: Béni soit Dieu dont la bonté suprême mit tant de force en moi. Mon génie à toute heure allonge mes domaines, sur tous les océans et par toutes les plaines. Je suis le roi. Les saisons, dépouillant les campagnes vermeilles, pour ma soif et ma faim répandent leurs corbeilles sous mes plafonds sculptés. Pour moi fermente l'or aux veines de la mine. Pour moi le flot salé polit la perle fine dans les immensités. À chacun des désirs dont mon âme tressaille, esclave obéissant, tout un monde travaille et ne s'arrête pas. Et comme des lions qu'a muselé le maître, les éléments soumis, en me voyant paraître, bondissent sur mes pas. Les fleuves murmurants font tourner mes machines. Le feu grince et se tord dans mes noires usines. L'air se plie à ma loi. Et quand je veux, un jour, visiter mon empire, je dis aux vastes mers: soulevez mon navire. Au vent,
emportez-moi. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ma volonté féconde est un moule puissant où je jette le monde pour qu'il garde mon pli. Et quand je passe, calme et portant mon idée, la montagne se range et la mer débordée se refoule en son lit. Le cèdre au front superbe est couché dans la plaine. L'homme s'est endormi dans son tombeau glacé. Sur leurs débris sans forme, où le ver se promène, un bruit mystérieux lentement a passé. À nous, les temps et l'avenir sans bornes. À nous, fils de la mort et frères du destin, nous peuplons du néant les solitudes mornes, et Dieu de l'univers nous fait un grand festin. La mort nous aime. Au sein de la nuit sombre, il ouvre les cercueils avec sa froide main. Elle nous dit: Mes fils, que faites-vous dans l'ombre? La tombe est-elle vide et n'avez-vous pas faim? Je vous apporterai de belles jeunes filles, pâles comme des lits, et des enfants tout blonds, car c'est pour vous, ô vers, que croissent les familles, ainsi que des troupeaux parqués dans les vallons. Et puis, la mort nous quitte et s'en va par la terre. Elle franchit les monts et passe les grands flots, traînant, comme un butin, le cidre centenaire, ou prenant le navire avec les matelots. Gloire, gloire au Seigneur. Il fit du ciel immense un dais d'azur et d'or notre royauté. Où le monde finit, notre empire commence, solitaire et profond comme l'éternité. Toujours retentira la chute monotone des siècles, l'un sur l'autre, en la nuit emportés, et tomberont sans cesse au souffle de l'automne la feuille des forêts et l'homme des cités, jusqu'à ces jours lointains de pâle solitude, où, sur la terre morte étalant notre orgueil, nous rongerons le monde en sa décrépitude, comme un cadavre froid qui n'a pas de cercueil.